Khoroksa Mwnai berai yang dolai ni korom sorami pho boros sahoka siniango khoroksa Bukhukjwk class 12 poritongo belai ke serious daran so thongaro klaijak rang puisa krai Dokter Phunung Maya belai marung tongkhanai Chuba Laiyanw Angbo manjaya angbo krai borokno bekar borokno ani bo krai rang puisa haipuna bakhatongo ang subanani bagai ang bini bagai try khainai je mansak nangkai bini bagai haina ang bikha pana thumnai Mwnai ni bagai tejora te ojora ang belai ke dukho nangmani te kaisa kok ang no share khana usungo sini dofa bai dofa hamzak lai maya suba lai maya abo ang belai dukho nango wan sok tong mani sini takar jola gabhodi phaina nai haipano kaisa khawa belai ke dukho nango usukango sang jompai jolo thangpro kaisa Takhuk barbar comment khaikya siniango Pohorbai siniango media tongo nang phaina nangya sangsi phonok nai de jatre po abo haike po comment khaikya belai to khonangkha sang bondo bai jompoi bazane ki philai sang belai kha sarang liya haike wansogoi phailai kya tamasini ba salia da dofano sobana bagai obahai samu khalai ma ba sini ba salia da hanai sang hani bondo bai belai kha sarang ya kai sang nogo phirok lai hakya dinobo abono rokna koina ne musung Phaidi je Mansak Chuba Laiyanw to Bukhukjwk Mwnai Phaidi je Mansak Chuba Laiyanw Mwnai no binimung ke modurani Tripura bo class 12 poritong zamani nei sahara abono tini jorao belai to khonango abo haike mangsini borok porina jora ma porya hamna sana jora hamai maya sugya saya ne bagai